in college. 大学に行って大学でもアメフトをしたん And です。 God kept on opening door after door after door after door. 神様どんどん扉を開き続けて、 I felt like great things were ahead. 大きいものが用意されてる。 But then right after college, でも大学の後、the only opportunity in ministry that opened up was at a church. ミニストリーにね、教会の中にある唯一のポジションは And the pastor said, Mark, we want you to come be a part of our team, but we can't pay you for anything on ministry staff. マーク一部になってほしいけどね、そのなんかお金がないと牧師に言われたんです。 We want you to volunteer, だからボランティアしてほしい。 but we can pay you if you'll become our janitor. でも清掃士になったらお金払えるよと。This was very hard for me 結構辛いです。 because I thought God had big plans for my life. 神様大きい計画用意してると思ったのに、 And now I was cleaning toilets. トイレ掃除今してるって。 I was cleaning up the mess everyone else was making. みんなのめちゃくちゃにする後をきれいにしてる。 It's a long story, but here's the summary of it. でもね、まとめると、 2 years of doing that. それ2年間やったんです。 Big dreams in my heart. 大きい夢は心にあった。 Cleaning toilets. でもトイレ掃除ずっとしてる。 And all during that time, その時、 everyone around me that had known me my whole life, 周りのみんなは、they kept saying to me, こういうふうに言ったんです。 Mark, why are you doing this? マークなんでそれやってんの？ Why are you cleaning toilets? なんでトイレ掃除してんのって。I thought you said God had big plans for your life. 神様大きい計画用意してんじゃないの？ Why are you doing it? Like you're making hardly any money. You're barely making it. お金全然もらえてないのになんでそれしてんの？ And we know you're volunteering at the church, but we really, I mean, this is not what you told us God had planned for you. 教会ボランティアしてる分かるけど、神様用意してるのって言ってたこと違うじゃん。 Why are you doing this? なんでこれしてるのって。Really what they were saying is, what is fueling this? お前の燃料なんだって周りは言ってたんです。 This is a question every leader has to answer at some point in their life. すべてのリーダーはこれ答えられなきゃいけないです。 What are you doing this for? 何のためにやってる Where の？ is it coming from? どこからって。What is fueling a leader? 何の燃料なの？ This is very different than leadership qualities. リーダーシップの資質とは違います。I brought some lists of some leadership qualities. リストもあります。A guy named Jack Welch who runs a company called GE. You may have heard of it. GE の会長さんはこういうふうに言ってたんです。 He says great qualities of leadership are energy, エネルギーも大事だって。to energize people around you, 他の人にエネルギーを与えるって。to have an edge, which means to be good at what you do, 自分のやることをうまくできるって。 and then to execute, to actually get it done. ちゃんとやれる人です。Bill Hybel says this, ビル・ハイブルはこういうふうに that 言ってま great す。 leaders need character, キャラクター、性格が必要。 competence, それやれる能力。 and they need chemistry. そうですね、ケミストリーも必要だ A。guy named Patrick Lencioni, a brilliant leadership writer, そのですね、作家の人もこういうふうに言ったんです。 he says great leaders are hungry, 飢えている人が。they're humble, そして謙遜。and they're smart. 賢い。And these lists are full of great qualities. すごいです。その質の中が書いてますね。They're all true. クオリティが高いです。 Great leaders need those qualities. 真実でそのリーダーっていうのはこれ必要です。But come on, somebody, all those lists, they're missing something. でも何か欠けてるものがあるんです。What fuels that kind of life? その燃料がどこから What 来るのか。 pushes a leader to aspire to those kinds of qualities? そのクオリティをゲットするために何を When プッシュするのか。 everything falls apart, what 僕が全 keeps 部 you 失敗 going? しても前に進めるのは何？ At some point, every leader has to answer this す question. べてのリーダーはこの質問を答えられなきゃいけないんです。 Otherwise, we will fall, そうしなきゃ倒れちゃ and we will fail, う。それで失敗をする。 and we won't make it to the end of our で race. 最後のフィニッシュラインまでいけないんです。 And here's the thing about fueling leadership. でも燃料の中にあるリーダーシップは、 We can get along in leadership for a while, even on the wrong fuel. 違うところにいてうまくいける時があるかも。 So it's not just a question of what is fueling you. 何が燃料ってわけじゃなく It's て、 also kind of a question of, are you being fueled by the right thing? 正しいものの燃料が出てる。 Because just like a vehicle or a car, 車と同じです。 you can put different fuels in it, 違う燃料入れられます。 but only the right fuel will get you where you're trying to で go. も正しい燃料がですね、前に進める。 Any other fuel, you might get along for a while, 他の燃料はちょっとは進めるかも。 but eventually you'll break down. でも壊れちゃい You'll ます。 never make it to the end. 最後までいけないんです。 And I think too often in our lives as leaders, リーダーとして俺たちの人生でも、 we want these qualities. このようなクオリティ欲しい。 We know we need some fuel, 燃料が欲しいの but は we look to the wrong things. 必要なのは分かるけど違うものから求めるん So です。 I want to share this morning 3 of those fuels, the wrong kinds of fuels. 今朝はですね、間違った燃料を3つシェアします。 And I'm just asking you to challenge yourself. 自分自身をチャレンジしてみて。 Again, the question of the day, what is fueling you? あなたは何の燃料？ What fuels a leader? リーダーとして何の燃料？ Here's the first one. 一つ目これです。 The wrong kind of fuel. And this first one is the fuel of promotion. 間違った燃料はですね、昇進の燃料です。Excuse me, fuel of recognition. I'm sorry. 認識ですね、名声の燃料で Fuel す。 of recognition. 名声です。This is an interesting one. これ興味深いです。 I think this is a very easy trap for leaders to fall in, これ罠にかかりやすいものです。 especially in our generation. この世代特に。 Because everywhere in the world, this entire generation, the millennial generation, この世代ね、すべての世 it's 界 a 中で。 fatherless generation. お父さんがいないような世代なんです。 Many of us don't live in homes where we have a father who is there. お父さんが常にいるような家庭ないんです。 In America, many homes, 50%
Kids come from divorced homes. ね、アメリカの 50% の子供っていうのは離婚した家庭で育ってるんです。 And even in other homes, the father may be there, but he's not really there. ね、お父さんがいたとしてもお父さんは常にはいないんです。And I think that's why this fuel is something we look to. だからこの燃料がですね、いつもみんな Because 求 as めてるか leaders, many of us have a void in our life. ね、リーダーとして何か埋めたいものがあるから。 We're looking for something we've never found. ね、何を見つけたことないのを見つ And け we're たい looking から。 for affirmation. ね、何か確認したいんです。 The problem is we look to the wrong places. でも違うところで求めてしまう。 The only way that void can ever truly be filled in your life, ね、そのあなたの人生の中でその心の穴が埋まるのは、the only affirmation that can ever really fulfill that thing you're looking for, ね、唯一埋めてくれるのは、 comes from God your Father. ね、神様の天のお父さんから来るんで Only He can fill that す。 void. ね、神様しか埋められないんで But す。 too often our insecurities and what we're looking for pushes us to find what we need in other people でも自信がないからこそ他の人から見つけようとしてしまうんです。 instead of looking for it from God. ね、神様からではなく。 Write this down if you're taking notes. ね、こういうふうに書いてくださ The い。 fuel of recognition is when we're motivated by what we get from leadership rather than what we give. で、何を与えられるかだけど何を得るかによってモチベーションが上がるんです。 So we're in leadership, ね、このリーダーシップの中 but で、 what is fueling us is the recognition we get from it, ね、この燃料というのは名声とか認識 not な how ん we're です。 blessing and leading other people. ね、どのように祝福してリードできるかじゃない。 And the praise of people, everybody check this out, look at me. ね、他の人から何て褒めたたえられるか。The praise of people becomes our measure for success. ね、それがどれぐらい成功しているかを測ってるんです。 It becomes a drug for us, ね、それが薬のように。 and it seems like the right fuel, ね、正しい燃料と思うかも。 but it is very dangerous. でも危険なんです。 A few years ago, Pastor Lane, ね、数年前、レイさんが、he came to me and he said, Mark, ね、マークと来たんです。 I've been watching you for a while, ね、お前よく見てるけどって。 and you're fat. お前デブだなって。 You've gained a lot of weight. ね、太ったねって。 In fact, you look very unhealthy. 全然健康的じゃないじゃん。 Pastor Lane, don't play. He don't play. ね、レイさんもう直 He 球な said, んです。 I'm afraid you may die at any point. ね、死ぬかもしんないよって。 It's a little exaggeration, but he said, I'm worried about you. 大げさかもしんないけど心配してんだって。 God has a plan for you. You have a race to run. ね、神様お前のために計画してレースがあるじゃん。 You need to be healthy. ね、健康にならなきゃ。 So he said, hey, why don't you start running with me? ね、一緒にだから走ろうよって。So we started really an accountability time together, but we were also running. お互い責任を持ちながらも一緒に走ったんで It す。 was amazing. ね、すごかったです。 I fell in love with running. I never thought I would, but I did. ね、でも走るの好きじゃないと思うけど結構好きだったんです。 And we've run half marathons and marathons. ね、マラソンとかハーフマラソンとか走っ And た in ん our です。 college, Highlands College, ね、ハイランドの大学でも、 we run a half marathon every year. ね、毎年ハーフマラソン走ってるんで And す。 when I started running, I started noticing something about other runners, ね、走り始めて他のランナーについて気づいたんです。 especially when they're running a race like a marathon or a half ね、マ marathon. ラソンとかハーフマラソンをね、走ってると特に、 Then when they're out on the course, ね、そのコース走ってると、 they run at an average pace, ね、その平均的なスピードで行きます。 just making it. ね、やっと行けるみたい Look very tired on their face, な。ね、めっちゃ疲れてるように見える。 struggling to make it. ね、もうやばいみたいな人で But す。 when they get close to the finish line, something happens. でも最後のフィニッシュの近くに And いる this と、 drives me crazy, ね、めっちゃすごいことが起きるんです。 especially in our Highlands College students. ね、ハイランドの大学のみんなす They've ごい been です。 running slow the whole race. ね、めっちゃ遅くさ But 走っ they て get るの。 near the finish line and see the crowd, 終わりが見えてね、周りの人が見えると、 and they start sprinting. ね、めっちゃ早く全力ダッシュするんです。 They start running like Usain Bolt. ね、ウセイン・ボルトみたいにダッシュし始めるんです。 And you may think, why does that bother you? ね、なんでそんな気にしてんのって。 Because they're being fueled by the wrong thing. ね、他のものに燃料をしてるから When で no す。 one is watching, which is really when they can win the race, ね、誰も見てないと彼が勝てるかも they're しれない running の。 an ね、 average pace. 平均的なスピードなんです。 But when people are looking at them and they want to impress ね、 someone, 他の人が見てみんなに印象的に思いたいから、 they begin to perform at a max. They run as fast as they ね、 can. 全力で走り始めるんです。 I'm afraid too many of us as leaders, we fall in that same ね、 trap. リーダーたちそのような罠にかかっちゃうかもしれない。 Our fuel is just what other people think about ね、 us. 他の人がどう思うかが I 燃 mean, 料に come な on, って let's look at social media. る。ね、ソーシャルメディア特にそうです。 Let's look at Christians on social ね、 media. クリスチャンの人たちもそ If you just came from an outside perspective and didn't know what some of us do, う。ね、他の人が何してるか分かんない視点で見たら、 you might think our life is all about us. 俺たちの人生で自分が全てだと思うかも Not about。イエスじゃなくて。 Because we're talking more about ourselves. ね、自分自身のことばっかり We're 言って looking for something, some likes on social media. る。ね、いいねを気にし始め We're てる。 looking for some recognition. ね、みんなに認 We need 識 to して make もら sure いたい。 everyone knows how good we are as a leader. ね、他の人がリーダーとしてどういうふうに自分がすごいのか分かってもらいたい。 There's the stats say that now across the entire planet, people take 500 million selfies a day. ね、統計として400万人、 That is too- 500万人以上のセ That ル is フ too に見 much て of おります。 us. ね、自分自身出しすぎです。 Because we're in a fatherless generation. ね、父親がいない世代だか We're ら。 looking for something we can only find in God. ね、神様にしか求められないもの We。have to be so careful as leaders. だからリーダーとしても気をつけ We're な not きゃ。 looking for that recognition. ね、認識ばっ But かり that's 意 not 識し what's ないで。 fueling us. ね、それが燃料じゃい So けない here's ん a です。 test for you. だからテストは、 I want you to really contemplate this. ね、本当に考えてほしいんです。 Are you determining your success ね、人の声によって based on people's あな response? たは成功を見定 Come め on, ています campus か？ pastors, ね、キャンパスのリーダーの人たちも、 leaders, ね、リーダーのみんな、 worship leaders, ね、そのリーダーも、 any ワーシ level, ップも whatever God has in your hands. ね、どんなものを今与えられてようが、 Are you considering success only when you get recognized for what you're doing? ね、人の声によってあなたは成功を見定めている。 Here's the second fuel. ね、2つ目はこれです。
And that is the fuel of promotion. ね、昇進するという燃料です。Now, as leaders, we should be driven. ね、リーダーシップやっぱ前に行かなきゃいけないんです。We should have an internal energy that pushes us. ね、内側からのですね、前に進むというエネルギーです。 And that's because heaven and hell are realities. ね、天国と地獄って本当にあるから。Because God has called us into this generation. ね、神様をこう呼んでるから。And we shouldn't let anything keep us from going, running our race. ね、他のね、ずっと前に進むべきなんです。But there's a fine line between being driven and lusting for position and power. で、前にでも自然に進むか、昇進したいと思うによって進むかは違うん There's で a す。 fine line in it being all about the kingdom of God ね、神様の王国のためっていうのと、 and us trying to create our own kingdom. ね、自分の王国のためっていうのは違うんです。 Pastor Lane has already mentioned this, but I want to just continue to build on his foundation. ね、レンさんも言ったけど、レンさんの土台の上からまで We 話した got い to んです。 know that we're in ministry for the right thing. ね、ちゃんとした理由でリミニストリーをしてるん I'm です。 afraid too often our fuel is promotion. ね、昇進のためにやってる人もいるんです。 When we use what we've been given just to get to where we want to ね、 go. 与えられたものを使って自分の行きたいところに行こうとしてる。We use opportunities, ね、機会を使って、 situations, 状況を使って、 and the worst is people. ね、人を使って、 Hey, everybody. みんなに言いたいです。 As servants, which that's what we are as leaders in the kingdom, we're servant leaders. ね、リーダーとして私たちは使えるものですよ、王 We're 国に。 called to wash feet. ね、足を洗うために呼ばれてるんです。 Too often we begin to get that the wrong way. We think people are there to wash our feet. ね、他の人に足を洗ってほしいと思うような That 人もいるか people ら are there to serve us instead of us serving people. ね、俺たちが使うんじゃなくて他の人に使えてもらう。Just to get to where we want to go. ね、自分が行きたいところに行くために。 It's a hard question, but we need to check ourselves. だから自分たちいつもチェックしないと。The tragedy of being fueled by promotion ね、昇進によってですね、燃料を得ている悲 is 劇 you っていう may の get は、 where you want to go. ね、自分の行きたいところに行けるかも。 And I feel like this may be for someone right now in this moment. 今この状況にいる人がいるかも。ね、 Because God has checked me in this area in my own life recently. 自分の人生でも神様ここチェックされたんです。 You may get what you want, ね、自分のしたいもの、もらいたいものもらえる but か you も。 will end up there all alone. でも、ね、孤独です。 Because you'll use people along the way. ね、他の人を使ってそこにゲットしたから。 You ね、 may get what you want 欲しいものをゲットしたかも。 and be empty inside. でも心の中は空っぽ。Because we flipped it around. We made it about position and power rather than people. ね、人々じゃなくてポジションと力によ We っ were て fueled by promotion. It's a 動かされ lie. て、昇進によって動かされたから。 It's the wrong fuel. ね、それ間違った燃料 Anybody で ever す。 seen the movie or read the book, The Lorax? ね、ローラックス、ドクター・スースの本とか映画見たことあります Awesome. Nobody. That's か？ great. Good 誰も news. 見たことないですね。 My kids love this movie. It's Dr. Seuss. You've heard of ね、 Dr. ドクター・スー Seuss? スの映画ね、子供好きなんです。 And in this movie, there's this guy named the Onceler. で、ワンスラーという人がいたんです。 And he builds this company. で、会社を作ってたんです。He uses all the resources in an area, these trees. He uses these resources to make a product. ね、木とか資源を使って商品を作っ And たんです。 everyone in the community pleads with him to stop. ね、周りの人みんなやめてって言ってたんです。 And for a while, he pretends to be their friend. ね、友達のようにしてたんです、彼 But は。 really, he's just using them to get the help he needs to make his product. でも彼らを使ってですね、その商品を作ってたんです。 It's a very interesting story. ね、面白いですね、ストーリーです。 It's a kid's movie, but it's very revealing for us as leaders. ね、子供のストーリーですけど、リーダーとしてもすごい明らかにされるんで And す。 after a while, all the resources are left, and all the people he's used all the people, and they've all left. ね、その資源もなくなり、人々も去っていった And ん he です。 ends up living in a home で、家で by himself, 一人で all alone 孤独だったんです。 and broken. で、めちゃくちゃ。 And his big saying throughout the whole movie is this: ね、映画でずっと言ってるのは、I've got to get bigger. ね、もっと大きくならなき I've ゃ。 got to get bigger. ね、自分が大きくならな I've きゃ。 got to get bigger. いつも大きくならなきゃ。 Let's make sure that's not our fuel. ね、それは俺たちの燃料じゃ That ない our です。 fuel isn't I've got to get ね、自 bigger. 分がでかくなら Our なきゃじゃな fuel い。 is Jesus and his kingdom ね、 have イ got エ to ス get と王 bigger. 国が And で that's か what's くならな fueling きゃ us なん as です。それ leaders. が燃料であるべきなんです。 So here's a test. だからテストはこれです。 Are you in leadership for people or position? ね、人のためまたはポジションのためにリーダーシップにいるの。 And I really want you, I'm praying that you'll really ask yourself that question. ね、自分に聞いてみて。 All right, here's the third and the final one. で、最後の、ね、 This one's very interesting. これ興味深いです。 And that is the fuel of dedication. 献身の燃料です。 Now, when you hear the word dedication, generally you think of that in a positive term. ね、献身って聞くといい思いがありますね。ポ And ジティブ it です。 is good. Dedication is good. ね、献身の思いっていいです。 The definition of dedication is a feeling of very strong support or loyalty towards someone or something. ね、忠実に誰か何かのためにサポートをするってことです。 So dedicated leaders are faithful, ね、献身な人って忠実です。 they're steady, ね、いつもやってくれます。 they're productive, ね、生産性もあります。 but there's a problem with that, just dedication. でもそれだけだと問題があるんです。 It's an external fuel. ね、外側からの燃料な It's んです。 best described as being a fan. ね、ファンみたいな感じです。 It's best described as, loving the team, being a fan, loving the team, ね、チームも好きで、 being the kind of person that never misses the game. ね、その試合を欠かさず行くみたいな人です。 But as a leader, we're not called to sit in the stands. ね、リーダーとしても観客席にいるべきじゃないん We're です。 called to get on the field. ね、フィールドにいるべきなんです。 It's one thing to support a vision. ね、サポートをするの大丈夫です、ビジョ It's ンを。 one thing to enjoy what your pastor's vision is and what you've been called to do. ね、牧師のビジョンを楽しみ、自分のやることも大事 It's です。 another thing to own it, ね、でも自分のものにするの to は違うん bleed です。 for it, ね、それを祈り to 始め live る。 for it, ね、それを生き始め to る。 take it from external, I like it, ね、外側のいいねから。
It's internal. It's mine. ね、内側のこれ自分 I'm の going to own it. ね、自分のものにする。 I think it's very important for us to know this, ね、これは興味深いんです。that we could be fueled by dedication, which is, again, when we embrace leadership, but we don't own it. ね、リーダーシップを受け入れるのも大事だけど、自分のも And のに man, しないのは違うんです。 at least in America, a lot of people settle here. I've noticed this. ね、アメリカでも多いんです。We love ministry. ね、ミニストリー大好き。 We love God. 神様大好き。 We want to make a difference. ね、違うみたい。 We're fans of the vision, ね、ビジョンのファンだって。 but we stop there. でもそこで止まっちゃうって。 Because if this is your fuel, ね、それが自分の燃料なら、 really you're not a leader. ね、あなたはリーダーじゃない。 You're a manager. ね、ただのマネージャーです。If you're fueled by dedication, ね、献身によって燃料にされてるなら、 you play it safe. ね、ただ安全です。 You don't rock the boat. ね、それなんか船を運転してるんじゃない。 Just run the play. ね、ただね、運転してるだ We け。 may end up being considered a good manager, ね、いいマネージャーと思われるかも。 but we'll never be a great leader. でもすごいいいリーダーになれない。 There's something deeper that God wants to do. ね、神様あなたにもっとすごいことをしたいんです。 There is a speech from a president in America, ね、アメリカの大統領のスピーチがあるんです。 not Donald Trump. ね、ドナルド・トランプじゃないです。We're sorry. ごめんなさいね、トランプ。 Years ago, his name's Teddy Roosevelt. ね、ルーストベルトですね。To the teddy bear is named after. ね、テディベアってそのここの名前が来たんで This す。 is what he said. 彼が言ったのこれです。 The credit belongs to the man who's actually in the arena, ね、そのね、アリーナにいる人が実際に大事なんだって。 whose face is marred by dust, sweat, and blood, ね、血と汗と泥まみれになっている人。 who strives valiantly, ね、それはね、価値を持って前に進んで。 who comes up short again and again, ね、毎回毎回、ね、たどり着かないと思う。 because there is no effort without error and shortcoming, ね、失敗とエラーがなければ努力はない。 but who does actually strive to do the deeds, ね、もっともっとでも正しいことをする人。 to know the great enthusiasms, ね、もっとthe great devotions, 熱血的にですね、 who 献身を spends 持って himself in a worthy cause, ね、その価値のあるもののために何かをして、 who at best, in the end, knows the triumph of high achievement, ね、そこにもっと高い勝利があることを知る。 and who at worst, ね、それ最悪なのは if he fails, 心配して、 fails while daring greatly. ね、もっともっと失敗していく。 So his place shall never be with those cold and timid souls who know neither victory or defeat. ね、そのようなね、勝利もね、失敗も知らないのにビビってる人にはならないように。 How dare we as followers of Jesus, ね、イエスのついていくものとして、 who've been given the greatest message on the planet, ね、最高のメッセージを与えられて、who no matter how small or big what we've been given is, ね、どんだけでかいもの小さいものを与えられてようと、 how dare we just be fans of that? ね、そのファンだけじゃなくて、 We'll end up as cold and timid souls. ね、そうしたらそのようなね、めちゃくちゃな魂になる。 God says as a leader, get in the game. ね、リーダーとして試合しろよ。 We need a deeper fuel than just dedication. ね、ただの献身だけでもっと深いものが必要 So だ。 here's your test. だからテストは、 It's kind of like Peter. ね、ペテロみたいなもんです。 Are you in the boat right now as a leader? 今リーダーとして船の中にいるの？ Or are you stepping out to walk on the waves? それとも波の中にいるの？ Come on, ask yourself that right now. ね、 Am 自分は I in 聞 the いてみ boat? て。ただ船の中にいる？ Or am I stepping out? それともね、一歩踏んでる？ Am I walking on the water? ね、水の上を歩いてる。 Three fuels and three tests. ね、3つのテストと3つの燃料で The す。 fuel of recognition. ね、その認識の燃料と。 Are you determining success based on people's response? ね、他の人の声によってそれ成功を定めてる。 The fuel of promotion. 昇進の燃料と。 Are you in leadership for people or position? ね、人のため、ポジションのためにそれやってんの。 And the fuel of dedication. ね、献身の燃料と。 Are you in the boat ね、船の中にいるの or are you on the waves? 波の中にそれともいるの Question of the day. ね、これが質問です。 What fuels a leader? あなたのリーダーの燃料 Go は ahead 何 and get keys to come up. I'm going to spend the time of prayer here in a moment. ね、これから今から祈ってきます。 So going back to my story at the beginning, I'm a janitor at this church. ね、今ね、清掃してた人の教会で I'm cleaning す。 toilets for Jesus. ね、イエスのためにトイレ掃除してるんです。 And I didn't know then what I know now. ね、それ何かするって分かってなかった。 Is that God needed to send me into that desert ね、神様はその砂漠に送る必要があった俺を。 to strip some things away from my life. ね、自分のいらないものを取り除くために。 That it was a season of testing for me. ね、それテストの中にいたんです。 I think God was trying to find out what was really in here. ね、神様は自分の中に何があるか試したんだと思 And I believe maybe some of you are in that moment right now. う。そのような状況にいる人がいるかも。 And it is the moment of greatest temptation to use the wrong fuel. ね、なんか違う燃料を使いたいと思っちゃう瞬間かも。 Because you may not like where you are. ね、今自分のいるところが好きじゃない And か you ら。ね、 may feel the only way to get out of that is your own power, 自分の力で抜け出そうとしてるかも。 your own fuel. ね、自分の燃料で。 God used that season. He stripped everything away. I mean, recognition, I was cleaning toilets. ね、神様はその時期を通して自分のいらないものを通したん My いらなく parents' したんです friends, my parents back home, their friends would say, "What is Mark doing?" Or when I come home, they would ask me, "What are you doing?" I was embarrassed. ね、自分の親の友達のマーク何してるのって言って自分恥ずかしかったんです I had gone to college. 大学行って I had been a football player. アメフトやってたい God had great plans for my life. 神様は最高の結果を用意したの He に、 stripped away recognition. ね、全てのそのような名声を除いたんです Promotion? 昇進 There's
there was no end in sight. それないです。My pastor one time, and he didn't mean this in a bad way. I 悪 don't い言い方で言ったんじゃないけど、I think he was trying to be funny. 面白く言ってたん But で in す。 front of the whole church one day, 教会のみんなの前で、he pointed at me. 自分のこと指さして、He said, There's Mark, マークいるじゃんって。whose God's plans for his life are to be a janitor. 神様の計画にはトイレ掃除するこ He と。 was being funny. He was trying to say something. I don't really know what he was trying to say, but what he said, what I heard was, "This is who you are." これがお前だっていうふうに言ってたように聞こえたんです。That can't be our fuel. でもそれが燃料じゃダメなんで Because す。 when it's stripped away, それがなくなった時、 if we don't have anything deeper than that, それ以上のものがないと、 we'll quit. We'll fall short. 失敗しても諦めるんです。 And in that season, dedication その時期にですね、献身 was stripped away. なくなった。 Because in that moment, check this out. その瞬間っていうのは、I had to be faithful to what God had called me to. So I had to be a faithful janitor. だからそれ呼ばれてるからこそ忠実にならなきゃいけなかった。 But I couldn't settle there. でもそこだけじゃないと分 In か my ってた。 heart, I had to still believe there was more. もっとあるって心の中で信 I じ had た。 to fight through that moment. 戦わなきゃって。 So late one night, I'm cleaning this church. だからね、教会掃除してたんです。 And the sanctuary, or the main auditorium was about this size. これぐらいのサイズのね、会場です。 And I walked in 入ると and I just began to weep, 泣き始めたんです。 crying out to God. 神様に叫んでたんです。 And I don't remember what I said. なんて言ったか覚えてないけ It ど、 was that ugly cry. You know that ugly cry? It め was ちゃくちゃな ugly. 泣き方ですね、もう。 But all I know is that I poured my heart out to God. でも心を神様に注いだんです。 And this is, I didn't say these words, but this is really what I know I prayed. こういうふうに祈ったかもしれない。 God, I'll never do this for any other reason but you. あなた以外の理由でこれをやりたくない。 I need you to give me something. だから何かちょうだい。 I need a fuel. 燃料が欲しい。 I need something that's going to push me to where you have me to go. あなたに行ってほしいところに前に進めるように。I want to live for you in my generation. この世代あなたのために行きたい。 I want to make it to the finish. フィニッシュまで I 行きた want to い。 make a difference. だから違うみたい。 I don't want to fall short. だから失敗はしたくない。 In that moment, it was about midnight, middle of the night. もうね、12時ぐらいです、夜の。 God spoke to me, 神様語ってくれたんです。 and He gave me a fuel that has changed my life forever. 自分の人生を永遠に変えた燃料をくれたんで Are す。 you ready to hear it? 大丈 You 夫 want to で know す the か、 right fuel for a leader? 燃料何か知りたいですか？ Anybody? Anybody? 知りたい人いますか？ Anybody want to know the right fuel? 正しい燃料何か、I'm not going to tell you till tomorrow. 明日まで言わないです。 Here's why. なんでかというと、 Because I think this next day and the sessions are going to come, 今日とこの次 I のセッ think ショ this ンと、 message demands to be contemplated. みんなが考える必要があるから。 I could give you the solution. 今解決を I も think た it ら may して just も、 pass right over your heart. そしたら心を通り過ぎちゃうかも。 And I want to challenge you. I want to pray now, but I also want to challenge you. 祈りたいけどみんなチャレンジしたいんです。 Over these next 24 hours, この24時間を通 to して、 ask yourself, are you being fueled by those other things? これによって燃料をゲットしてる And のか if, な。 and if you are, God's not mad at you. I've done those things. もしそうだって神様別に怒ってないです。 But I think we need to repent. Just turn the other direction. でも考え方を変えなきゃ。 And really, if nothing else, just ask God to cleanse our hearts. 他に何やったら神様心を洗ってって、 Just to remove those fuels from our life. この燃料をどかしてよ。 And to make room for what I want to share with you tomorrow. I believe God has a word for you. そこは新しい明日の言葉に That 関して tomorrow, when I です share with you the one fuel that we can be fueled by that will get us to where God wants us to go. ね、この燃料を明日聞いたらですね、 That you'll have the 進 same め kind of ます moment I had in the middle of the night at that church. ね、そうしたら、ね、自分のその瞬間のようなものを感じる You'll はずで receive す。 something that will change your life ね、 forever. 人生が変わるようなものを受け取れるはずです。 So can I pray for you now? だからみんなのために祈りま And す。 just ask God to prepare our hearts for what is to come today, ね、神様心 tomorrow, を準備してくれるように。 church on Sunday. 今日、明日、日曜日のために。 God, we love you. 神様あなたを愛してます。 God, what an honor it is to be right here in this moment ね、ここに来れて本当に光栄です。 in front of a room full of leaders. ね、リーダーがいっぱいここにはいます。 Some have only been following you for days or weeks or months. ね、何日何週間しかあなたのことを信じて立ってないかも。ね、 Others have planted churches and been leading and following you for years. 教会を開拓してリードして何十年も経ってるかも。 But I thank you for conferences and moments like this ね、このような瞬間、カンファレンスに感謝します。 where all of us can reflect, ね、みんな考えて、 all of us can ask deep questions, ね、深い質問をして、 where we have the time to do that. ね、その時間を取れることに、ね、 And I pray that for myself and every one of us, 自分自身そしてみんな、ね、 that we would check our hearts, 心を今チェックできるよう that に、 we would look deep inside, ね、また深いところを見つめて、ね、 we would find out what is fueling us. 本当に何が燃料なのか分かれるように、 Because God, we say to you, ね、あなたにでは言いたい、 come on, everyone make this your prayer today. ね、みんなこれを祈って本当に、 God, we want to lead well in our generation. ね、この世代をうまくリードしていきたい。 We want to be faithful leaders to you and your kingdom. あなたと神様の王国のために忠実にリードしていきたい。 God, we say to you that it doesn't matter how small, something small in your kingdom is the largest thing that we can think of. ね、どんだけ小さいか関係ないか、あなたの王国にとっては大きいものだから。ね、 It's the greatest honor of our lives to be leaders in your kingdom. あなたの王国のためにリードできるっていうのは本当に光栄な So ことです。 reveal things in our heart. だから心を今チェックして、 God, make room ね、なんかスペースを作って、 so we can be fueled, そして燃料を so we can live for you, 前に進んで燃えられるように、 so we can be the leaders you've called us あ to. なたのために生きてリードできるように。 In Jesus' name we イ pray. エスの名によって祈ります。 And everybody み said, んなで一緒に Amen. Amen. Love y'all. Love you. Love you. 感謝に握手していきましょう。